ki pe dir fami, to korek, me zordi ou ena enn mesaz inportan pou pase. La, kapav to krwar, ena zis 7 mwa reste avan koumadir lane fini. E kapav to krwar, to kone kan lane fini ki pou arive, to kone to pou bizin aste petar, e to pou aste petar pli for ki to vwazin, kouma to pou montre to vwazin kapav, we, to pe pous lane, selman to pa pe revey serten zafer. Kan to fini bril to kas, hein, lerla, to pa pou ena nanye pou to manze, to pa pou ena nanye pou fer, to pa pou kapav fer shopping, to pa pou kapav fer nanye, parski to fini bril to kas pou montre to vwazin ki koumadir, we, to ena plis, to pli soz twa. Mwa, mo ena enn lide pou twa, mwa. Mwa, mo vini avek enn revolision, mo vini ek mo bann CD petar. Kapav to krwar, mwa, mo ena enn trale, mo fini anrezistre tou, mwa. Sa, petar sinwa. To gagn sa la, petar rape. Mo ena ankor enn ta, hein. To gagn sa la, petar lakord. To gagn sa la, sa bann long, long filwar petar la. Pli zoli ankor, hein. To gagn petar tifis. Mo met enn, mo met enn, to gagn ekoute. Sa, mwa, mo met sa bann zafer la, mo met bann gro, gro bafoul deor. Apre, mo get bann la, mwa. Mo fer ekout, ekout sa petar la. To dir mwa, se pa koumadir sa petar to ena aste la, sa, ekout sa. Hein, tann sa, tann sa. Hein, hein, to pe gete kriye, "Bonn ane, bonn ane, ta." Hein, hein, koze, to pe gete, to met gro bafoul kot twa, for, for. Apre, to asize, to get bann la zot petar. To zis tann son petar, parski zis son la ki inportan, to get la, oh. To trouv petar mem sa de tout fason, hein. Mo pe vann sa ser nanye, mwa. Aste, aste, petar. Tou sort kalite mo ena, tou petar mo ena, aste. Nek aste, to nek branse to laparey, hein. Si to bizin ena DVD, nek branse to DVD. Korek sa la, me we. Pou lane sa.